ร้านขายอุปกรณ์ทำเบียร์ที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาถ้าใครเป็นพวกแบบ beginner หรือเพิ่งเริ่มต้นนะในการทำเบียร์ถุงเนี้ยได้เลยซื้อไปเดียวจบเลย140 เหรียญเฮ้ยอันนี้น่าสนใจป่ะเท่าไหร่วะเท่าไหร่849เองถังเล็กเนี่ย295 เหรียญนี่มันคือเบียร์ที่เราทำอ่ะใส่ถังนี้ได้พอดีเลย What is the most important thing like ingredient for the beers here? The yeast. For all of the hops, all of the grain, none of that matters if the yeast isn't healthy. Making supply นี่แล้วมีเบียร์เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีของอะไรขายบ้างถ้าเราจะต้มเบียร์จะต้องมาร้านแบบนี้แหละ Home Brew เมกาว่ะนี่ก็มีหนังสือด้วยนะอะไรวะ Home Brewing Answer Book เหมือนเขาน่าจะเป็นไกด์ให้เราเหรอวันดังแก็บว่ะหนังสือสอนต้มเบียร์นี่คือแบบหนังสือแบบแบ่งแยกเลยเหรอแบบ Water ก็เล่มหนึ่งหอปก็เล่มหนึ่งยีสต์โอ้ยดีว่ะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของมันอยู่ไงแล้วเขาแยกเป็นหนังสือเลยมีนี้ได้อเมริกันซาวเวอร์เบียร์ก็ลึกลงไปอีกเป็นประเภทเบียร์ซาวเวอร์ใช่เฮ้ยบลูไลท์กับมองที่เป็นพาต้มเบียร์ไงใช่คือพาเนี่ยเขาก็ต้มเบียร์เพื่อจะเอาสิ่งเนี้ยมาหาเงินเข้าวัดมาทำนุบำรุงหรือมาจัดอีเวนต์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเขาก็ขายให้กับชาวบ้านแถวๆนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือขวดเบียร์มีหลายแบบเรามีขวดของเรานี่สไตล์เราสตาร์ปี้มีไหมเขามีสตาร์ปี้ขายมันจะเป็นขวดเบียร์ยุคแนวแบบ60-70เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูปุ๊สตาร์ปี้อันนี้คือที่เราจะใช้ในเปื่อยคราฟของเราต้องบอกก่อนทุกคนว่าที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่าเราอยากจะมาซื้อพัมมิงชูการ์ก็คือเราต้มเบียร์ตอนนี้อยู่ในกะลาผ่านมา2 อาทิตย์แล้วแต่วันนี้ที่เราจะทำก็คือเราจะเอาเบียร์เราจุลงขวดโอเคแล้วมาดูอุปกรณ์ต้มเบียร์แม้ราคาเท่าไหร่อันนี้คือไอ้ตัวที่แบบว่าทำให้ความเย็นมันเย็นเร็วใช่นี่คุณไหมอันนี้มึงคุณไหมใช่ที่แม่งจะระเบิดออกมาวันนั้นเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยอุ้ยงั้นเท่าไหร่119 เหรียญอันนี้ถัง14 แกลลอนถังยาใช่ป่ะรูมาสเตอร์บัคเก็ต369 วันนี้ได้ถึง14 แกลลอนเลยวะได้มีสิทธิ์ได้เอาไหมเราทำขายที่นี่แล้วไม่ขายที่ไทยแล้วที่จะขายยากนะกับเพราะว่าขายเพื่อนเราเองนี่แหละเพื่อนเราแม่งก็กินถ้าเราทำในถังนี้นะบาร์เรเอทเหรอบาร์เรเอทอันนี้เขาคงแบบว่าดีไซน์เฉยๆแล้วก็เอาเบียร์มาใส่แล้วก็กดกินบ้าถังเล็กเนี่ย295 เหรียญแล้วมันก็จะมี30 ลิตร325 เหรียญ30 ลิตร5 แกลลอนถังนี้มันคือเบียร์ที่เราทำใส่ถังนี้ได้พอดีเลยแต่มันได้ฟิลนะมันได้กลิ่นไมโอ๊กนี่มึงดูที่อันนี้ด้วยปิดฝาเบียร์วิธีปิดกันยังไงแบบบ้านๆประมาณ20 เหรียญใช่เอาไว้ปิดฝาเบียร์ก็คือไว้งับเดี๋ยวถ้าดูคลิปที่เราทำเบียร์เดี๋ยวก็จะเห็นอยู่ว่าเราใช้อันนี้แหละน่าจะใช้อันเดียวกันScott? Yes, sir. Yeah, we did, right? Yes, Todd, right? Yes. So this is Scott, everyone. So you are the owner of the homebrew? No, I'm not the owner. I'm actually just I'm usually here just 2 days a week. Yes, sir. Do you make your own beer too? I do. I've been homebrewing my own beer for about 12 years. Wow. What kind of beer you like? I like a lot of different kinds of beer, but usually I like to make a lot of Belgians and hoppy blondes. I don't need a big, bitter IPA all the time. Pop. Sometimes I want that. Sometimes I want something a little more restrained. Sometimes I'll make dark beers, stouts, saisons. I love making saisons. We have a club of homebrewers that meets regularly. There are clubs actually all over the country that meet in regions of homebrewers who get together and share their beers. Their homebrew. We have a website. Oh, you have a website? Yeah, there's a website for the club that works. There's a club that meets in this shop roughly once a month. It's the first and oldest homebrew club in the country. It was founded in 1974. 1974. This shop is one of the oldest homebrew shops in the country. This shop? This shop. We've been in this location for about 40 years. And it was the owner originally opened this business in 1972 across the street.
Oh. Yeah, a club meeting starts, and there'll be a theme, and maybe the theme is stouts, maybe the theme okay. is low gravity beers or something. Everybody brings a glass, a tasting glass of your own. Everybody gets like an ounce of a pour of everything. We all taste it together. We discuss the beer. We move on. So we taste through a few different beers. We break for lunch. We come back usually, and that's when the home brewers start pouring their beers. And usually the way that we do it, different clubs do this differently. The way that the Maltose Falcons does it is the brewer will stand up, will present their beer one at a time. The brewer will stand up in front of the club. Lately we've had about 30 or 40 people show up to meetings. You have to pay for that. There's a membership meeting, a membership fee for the club, but I think it's $35 per year. Whoa. That's nothing, I think. You don't have to be a member to attend a club meeting. You can come by and just check it out. It'd be a great opportunity for you guys to come by and meet a whole bunch of LA homebrewers. But we news. We just begin. I mean, Yeah. is that okay if we bring some beer and it's not that great? That's fine. Everybody has different skill levels in the club. You've got people who've been brewing, home brewing for 30 years, decades, really know what they're doing, really high level stuff. And people who are just starting out, but the people who are, and everybody in between. But it's an opportunity for everybody to learn from everybody else. Okay. True. So our hops, we keep in these white jars. They are, these are pelletized hops. This is Citra, a popular hop. The popular one. Yeah, I use that. You use this? I use it. Smell that. You smell that. Mosaic. Oh yeah. That smell smell that. like a IPA. Yeah, right? Right, Yeah. right. Yeah, What exactly. I use Citra, Mosaic, and Simcoe. Simcoe, another good Yeah. one. What is the most important thing, like ingredient for the beers here? The yeast. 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 Yeast is most important. Why is that? Brewers don't make beer. Brewers make wort. Yeast makes beer. Ah, okay. People don't make beer. Yeast make beer. Yes. That's right. I love this word. For all of the hops, all of the grain, none of that matters if the yeast isn't healthy. Oh, okay. ถุงเนี้ยถ้าใครเป็นพวกแบบ beginner หรือเพิ่งเริ่มต้นนะในการทำเบียร์ถุงเนี้ยได้เลย ซื้อไปเดียวจบเลย มันเรียกว่า starter kit 140 เหรียญ เนี่ยชุดเนี้ย140 เหรียญมีนู่นมีนี่ให้หมดเลย นี่มีที่ปิดฝาด้วย เหมือนแบบที่อเมริกาเขาแบบสนับสนุนให้คนแบบปลดปล่อยอ่ะ นี่แบบร้านเขาก็ดูแบบเล็กๆง่ายๆแต่แบบคนเดินเข้าตลอดเลย ใช่ อันนี้ก็อีกเครื่องหนึ่งที่เขาพูดอ่ะ กี่พันปีนะ 7,000 ปีป่ะ มี 7,000 ปี แล้วเราก็เลยถามเขาว่าทำไมยูไม่ใช้เครื่องที่มันแบบมีเทคโนโลยีที่ดีกว่านี้อ่ะ บอกว่าก็นี่มันยังใช้ได้อ่ะ มันก็ถูกของเขา มันก็ถูกของเขา อันนี้ แต่คุยกับเขาแล้วแบบกูขนลุกตอนที่แบบว่าเนี่ยคือร้านแรกในอเมริกา ร้านโฮมบรูแรกในอเมริกา กูช็อกเลยว่า เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนต้องบอกเลยนะ เสิร์ชมาแล้วก็มา เอาจริงๆเราไม่รู้ด้วยว่าเราจะมาถ่าย เราแค่รู้ว่าเราจะมาโฮมบรูเพื่อมาซื้อของบางอย่างที่จะเอากลับไปทำเบียร์ อันนี้ก็เป็นที่ช่างว่าเราจะเอาเท่าไหร่ มี English Pale มีหมอมีอันที่คั่วแล้วนะมันจะดำๆ เอาไว้ทำพวกเบียร์ดำ เนี่ยบราวน์มันก็จะออกบราวน์สีเบียร์ก็อาจจะแบบออกบราวน์หน่อย as well as porter and stout ก็คือทำ porter หรือไม่ก็เป็น stout อันนี้ดูหน่อย อันนี้มืดลงมาเลย เขียนแล้วว่าได้คือเขาเหมือนเอาไปคั่วให้มันดำใช่ไหม ใช่ เนี่ย dry stout and dry dark ale เนี่ยสีเมาส์ต่างๆ แล้วเราใช้เมาส์อะไรของเรา ฮะ เราใช้เมาส์อะไร เราใช้เมาส์ไวเลสเพราะว่าถ้าเมาส์แบบมีสายอ่ะ มันจะติดคีย์บอร์ดเนี่ยเวลาเล่นเกมอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครที่เล่นเกมตอนนี้อยู่ก็พยายาม ลากยาวด้วยลากยาวซะด้วย โอ้ยถ้ามันไม่ฮาตอนแรกเราลากไปก่อน ขยี้ไปเรื่อยๆ ตัดได้โอ้ท้ออ่ะ ถอนเลย ท้อเลยเนี่ยนี่ก็เป็นเวลากดเลยมั้ยกดแท็บ มันมีแบบอันใหญ่เลยนี่อยู่นี่ที่เป็นแท็บสมมติบ้านใครแบบรวยๆมีตังค์หน่อยก็ซื้อนี่ไปเลยนี่ เพราะข้างล่างมันเป็นตู้เย็น ใช่ ข้างหน้ามันเก็บเนี่ยมันเซ็ตอุณหภูมิได้ ใช่ เพราะว่าคนบางคนอาจจะคิดว่าไม่สำคัญไอ้อุณหภูมิสำคัญสำหรับเบียร์มาก หรือเราซื้อตู้นี้ไปเลยดีกว่า ดีว่ะอันนี้ดี เพราะเราก็คุมเราเพียแล้วก็ปุ๊บกด เวลาเรากดใช่เวลาเราอยู่กาลาดเราอยากจะปาร์ตี้อ่ะเราทำเบียร์ใช่ปะเข้าไปในตู้เย็นแล้วเรากดกินกับเบียร์อุ้ยดีเลยนะ แล้วเราก็ทำปาร์ตี้ให้คนมากินที่บ้านเดือนละครั้ง2 ครั้งไหม จริงๆอันนี้น่าสนใจว่ะ เท่าไหร่วะเท่าไหร่ 849เอง อุ้ย
แล้วคนมีตังค์อย่างพวกเราด้วยดิ นั่นแหละดิเอาไว้ก่อนใส่ไม่ได้ คนมีตังค์เพราะว่าเราต้องขอบคุณชาวเปิดมากๆครับที่สนับสนุนช็อปหน้าม้าในการสั่งของหลายคนพอเราโฆษณาไปแล้วก็แบบเอ้ยพี่อยากสั่งของในอเมริกาทำไงก็ไปที่เพจช็อปหน้าม้านะครับที่ทิ้งไว้ตรงนี้เลยสามารถสั่งของจากอเมริกาส่งกลับไทยอย่างของพวกนี้นะส่งกลับไทยภายใน 5-7 วันถือว่าเราเป็นหนึ่งในเจ้าที่เร็วที่สุดและดูแลของลูกค้าที่ดีที่สุดอันนี้ไม่ได้พูดมั่วๆนะอันนี้กูมั่นใจกูถึงกล้าโฆษณาเพราะฉะนั้นขอบคุณช็อปเปิดมากๆครับที่สนับสนุนช็อปหน้าม้าแล้วก็เปิดเดย์อันนี้เสื้อเปื่อยรุ่น2เปิดให้จับจองและบูชาแล้ววันนี้ราคารวมจะส่งไวทันใจเสื้อเปื่อยยันหวัง980 บาทมีเพียง190ตัวแก้วเปื่อยยันหวัง580 บาทมีเพียงแก้ว10แก้วจุดแก้วใบสติ๊กเกอร์โลโก้และยันหวังแทททูชุดละ180 บาทอย่ารอช้าเหมาบูชาทั้งเซ็ตลดจาก 1,740 บาทเหลือเพียง 1,400 บาทเท่านั้นสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสั่งได้ทาง Line @boring shirt เปื่อยยันหวังSo now we are starting to know a lot of different kind of beer, like into beer stuff, into alcohol stuff, and the people there like concerned about people gonna drink beers all day. Do not Society is gonna be bad. Maybe how do you control? Well, there are strict laws about alcohol consumption and blood alcohol level. If you're caught, the penalties are really stiff. Beer is definitely more than that. I mean, if all you have, the craft beer explosion in the United States is a few decades old. But when I was much younger, all I knew about beer in America were light lagers. I didn't like any of that stuff. I didn't drink beer, until my late 20s when beer started to get interesting. And other beers craft beers started to happen, and other beers started to become more available, and that got me interested. I'm also a trained beer judge. I've become a trained beer judge in the last few years. So now when I drink a beer, I can think about the bitterness. I can think about where the hops are. What kind of hops are those? What is the alcohol doing in balance with the sugar? I like being able to analyze and think about the beer that I'm tasting while it's also delicious and trying to understand the components that make it delicious. When I learned how to judge beer, it changed how I drank beer, thought about beer, and brewed beer. There's a level of detail that a 5-degree difference here and there can change the whole thing. If you are a kind of beer, What kind of beer am I? yeah. Well, I'd have to say a Belgian quad. To me, it's sort of the king of beers. King of beer. So you are I mean, somebody in America has that slogan already. I don't want to get sued, but to me, I just really like the Belgian quad because there's so much complexity in the Belgian beers. The flavors are yeast driven. In an IPA, the flavors are hop driven. In a stout, the flavors malt driven. So you get a lot of fruity and peppery, spicy components, flavors and aromas that are coming from the yeast. The quad, they tend to be 10-12% beers. They're very challenging to make. They're challenging to make well. So what like you said, single, double, triple, and Quad. all king. Quad. Make me happy today. Oh, you're welcome. Happy to help. No, you open my world.